wszystko. Piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną, niewinną panienkę. Piosenka to wyciąga szansą, piosenka to jest klinek na slinek, na brzydki bliźniego uczynek, na bratczyk rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień, jak i na niedzielę. To rzecz patrz o weselej. Piosenka nagrana na swit, pod to wiążą słowa z dźwiękiem, kompozytor i ten drugi